Kolomsing Singnar, Mensing Bey, Samsing Hanse, Council pen council a-bus dak nangpipo ton nanglitum. Lapen Diphu pen ne damji pulote only Borpung Tarapung asor aphan ke akejoi si nangtum chethap longpo. Jongjipo. Poisa pinangne. Poisa pinangne pin pensi Borpung Tarapung atum Diphu damji, Chokihola damji pulote akejoi pensi council a-bus pen nangtum aphan nangpipo ton nanglitum. Jongjipo. Matro chethapdunlo, council pensi driver atum aphanta dorma pipo, lapen jangthu ta akejoi pensi netum thaipon, mane hadak netum thaipo, nangtum si akejoi pen dunlongpo. Jongjipo. Jongjipo chokche. Ma, nangtum aning rongpikpak. Pining ke anta. Nangtum pinpur alo neliphan nangpi. La pinpur alo nangkepi an isi isi pen lason ningkan angbong keklempon-etji aphan neli bor-iponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo ton nanglitum. Lapen ke mo mane keso pen chenglo, jongjung kopine, katora, lahai alo chet neliphan nangpilo, laso alo chet ne isi isi pen man pengpisi, pini angbong neli kedam pen nangtum dak nangpi an alon tame neli nangtekang lappo pusi nangtum aphan pangdakponlo ton nanglitum. Na, don mangli atum, neli ilitum ke non kachingki kachethan kachimong pensi jara saingdeng ta chunjing. Ilitum theklonglo, neli kaita puel 1986 ahemprek kehang ason ilitum nangnelo. Hemprek kenangji ta Karbi Anglong arat aphan, hemprek kenangji ta Karbi akhei aphan, hemprek kenangji ta Karbi Anglong alongri aphan. Sita Karbi jan angbongsi kachoboikot, Karbi jan angbongsi kachechok, Karbi jan angbongsi kachopithi, Karbi jan angbongsi hem rit kachipri me kachekai, ilitum thekdamlo. Lason ajutang langno, lason ajutang langno, lason a-culture ke ilitum pavir nangvekji don manglitum. Karbi kurphoto, ejang, trungjang, lijang, tumjang, hanjang, ilitum chinghonvek nangji don manglitum. Kalima kalang don manglitum. Lasi, kevir ke ilitum si virbompo. Ilitum nalo ekat theklang, Borpung Tarapung, Jilangso, Nilip arat atum, ba Karbi Anglong arat atum jonghe le boycott samkep ta, nalo ke kat theklang. Ilitum kachingki, kachethan, kachimung pensi jara saingdeng ta ilitum chunvekji. Don mangli atum. MLA akehai Klengdun Engti, district pen kevang BJP meiphu pen danglok, BJP District Committee do-an, Mondol. Tarapung along anglo. Laso aphi abangke Upper Tarapung abang ta neli. Laso Tarapung kevang ahut ke rat pen lam kachepechoi, public interaction asai ingdeng. Laso public interaction asai ingdeng along, lam kachepechoi asai ingdeng along rat pen neliphan kenangsot asai ingdeng keklempon nangji pu neliphan nangchoningri ateng pen neli un-an keklempon-etlo, isi hini dokok tahai. Lapen ke Upper Tarapung along neli election aphan campaign si kevang. Dak helicopter pen dak thotlo. Lasi laso tame dak kenangsot church ahem aphan ta laso tangka poisa laso si pikangdetlo. Lapen ke dak Lokhimon adoan nangji pulo la phli do, dak rong phli do lahai tame pikanglo. Lapen ke dak arat atum men ke tovar. La tovar abang ke non klem ponbomlo, laso ningkan isi angbong tangponpo. Lapen ako pini abang ke dak Arun Hanse akehai APHLC a-president lo, Borpung Tarapung ri angkang along, lapen Congress pen Roland Tokbi, alangtum patirpi ponsi pini non 200 sose abangphu bangphi atum APHLC Congress pen che-o pen BJP a-party along klemrap-et nangpo. Dak nelitum along pini dengponlo. Lapen ke dak kenangji arong atum aphan neli lamchak pikanglo. Dak adontin ove rong 1000 sisi kipiponji aphan akejoi pen, council pen neli piponpo lapen dak Pobitro Rongpi akehai nangthan aphrang aphrang neli dak keso aklim dak piponji pu lamchak ateng pen pipon laplo pusi neliphan nangpulo. Lapen ke non ke kove aklim ansi edon pen Rongsil CC Council pen ke. Lapen anparta ladak longle patta kelongle atum dolang, non Hithirui angbong dak local MAC Pobitro Rongpi aphan neli pulo. Ladak Hithirui angbong longle patta kejoi pen rot. Lapen ke dak arat atum current avelang, street aphrang neli solar keron pon, a solar chonang. Lasi neli mahat ladak mai dobom ahut ta commissioner pen chingki voilo. Alangtum prapjin pen pini office ave, ta prapjin pen dak current nangpeleji aphan voiponpo pusi nangtum neliphan nangthanlo. Lapen anparta ladak power tiller polling station throk do. La polling station throk aphan council pen, agriculture department pen power tiller humni ni humkre hini akejoi pen rong rup kachotuki arat atum aphan kipiponji aphan neli pini tang. Tiller humkre hini ta nangpeleji aphan neli dak bor-ipon. Sir. Anparta la lok arat aphan patta keron ponji pu arni, pi arni si ot pon. Arni mane ni pho bak aphi ke dak local MAC abang pon aron pon. Ladak ke ajahak ke wildlife sanctuary si keparlo, lasi patta pi-unji ma sir? Wildlife sanctuary along Tarapung ke wildlife puri de. Puri de, la kapuri de atum an ke long pon. Kapuri atum abang ke long. Kapuri atum. Tangte sir, medical sub center ta dak avepin mun. Medical sub center ke ahem kimelo. Lasi dak doctor pini atum vangve. Lasi non la ahem tovar tangdetlo pulote dak doctor ta nangtoi. Kali Tarapung nangkim kelang sir. Tarapung abang abang ke kikimji aphan neli bor-ipon. Sir, neli sonthom alam nangkarju do de. Mane isi alam non nangli nangbonailo netum ning aronglo. Ta ne tovar hadi. Seta non dak ke Tarapung ave si non main netum Tarapung asor ke dak pen Dolamara si bisi kacheleng, lasi laso aphuthak nangli kopilo chechak? Laso aphuthak ke mohan neli pangdak ponlo. Neli un-an ke laso ningkan angbong Assam Mala mesen atovar, nanglo Assam Mala atovar ke mesen. Laso atovar ke vangponji aphan dak Upper Tarapung pen Dolamara, lapen Upper Tarapung pen Langlokso. Lalo pulote isi connection nangjoike. Oh, La un-an abang ke neli bor-iji. Athe nangtum matha seta Karbi atum ase aron barim atum lo. Honghari atum kechak ase ke ningkan isi hini aphi ta arklikli. Lasi pini ne chakanglo je non amatsi longphiji pu kali. MLA election do jatu, MLA election aphi abang ke neli un-an kabor-i pen la hini atovar ke dengponji aphan neli bor-ipon. Isi dolang sir, mane non isi abang non netum dak Upper Lower tame ICDS do. Laso ICDS abang non puda nelitum along lason keklem abang thekponlong lang. Post kedo pusi pu ahormu hortar ta netum along nangle seta ronredet titi, labang nangli kopilo paklar kali. Lasi laso building kapasanctionji aphan neli prapjin pen bor-iponpo. Hala song throk atum do, hala leaders atum along le nangtujuhum do seta leaders atum kaita neliphan nangchetong. Alangtum vang vang, lapen ahok pen netum meeting adu do. Laso ke neliphan kelonglepo aphai abang nangpipe. APHLC pen neli ning kachethek avedet nangle, nangkelang, nangpangkri ve ajoksi neli pini BJP nat nangchetong. Neli ning kethedun mane neliphan ke laso ahut tangka pen nangkepai kota kali, lapen kota kali mane nelitum aphan nelitum Karbi ason kemang ason nangpachunpi apot, thek apotsi nelitum abang ke, non abang ke la nelitum Borpung, Tarapung kedo-an atum tame nelitum ining chethelo, lapen ke nelitum ining isamlo, nelitum nonghep pen pen nelitum keduk kesung dak ali, nelitum kenangji Borpung Tarapung ason nonghep pen pen ali kenangji, kenangji, kenangji puke, nonghep pen pen ho. Kechari tik, ASDC kechari pen lo nelitum ke han Congress ningkan ko an kechari chek tame nelitum aphan ke tovar ke nelitum aphan lo ke non Bharat Janata Party latum BJP asorkar nangchari pen nelitum ali sitame chohanglo, non nelitum kechohang ateng pen akehai Doctor Tuliram Ronghang sitame nelitum kehang kaki achun pen alang, party achun pen alang sitame nangpapleng pilo, laso nangpapleng pi apotsi nelitum, neli ning kachingsam si, neli sitame pini abang ke BJP along nangchepok. Neli APHLC along klemdunbom ningkan kethom lo, klemdunbom pen neli hadak president si chodun, president chobom, chobom pen neliphan alangtum vote ahut abang nangripo. Sitame vote jut-etlo pote, apata ma nang ne, nang monit pada neliphan la nang arju abang beda, nang arju beda. Tangte, tovar pen budget kopi pi akemang dolo, Borpung Tarapung arat? Borpung Tarapung kangchir, kalang abang ke lalo, tovar lo ison abang ison abangke nelitum lang, lapente ison abangke documents ahin, documents ahin sitame nelitum Borpung Tarapung atum documents non nelitum GPR lo documents kavepin atum si ke-ong lang. Lasi non akehai Doctor Tuliram Ronghang anta nelitum kachiningdunlo, kachiningdunlo, nelitum arong nanghumri mesen a-documents nangkebonai abang nelitum arong mesen amonit nangtoitha, lapente lang ahin sitame nelitum aphan prapjin pen nangvanpi nangji pusi neli lam ningje pon.